Akeem, yuh fake nuh bloodclaat. It look like yuh forget weh yuh come from. Yuh nuh memba seh a bare batty deh pon yuh name for how much years now? Yuh nuh forgot seh a bare batty deh pon yuh name? People know seh yuh a batty man. And people diss yuh and class yuh and yuh man Jay. Right? And yuh come wid yuh likkle bloodclaat crayfish head, and yuh get inna Rosalie head, and Rosalie gi yuh back di bloodclaat spotlight, gi yuh back di highlight. Unu a steal di gyal crown. When mi look and see Rosalie deh battle, yuh never bloodclaat did deh fi shoot fi Rosalie no time at all, big batty bwoy Akeem. Right? Yuh raise money and yuh a go send Elizabeth. And where is Rosalie? Mi nuh hear nobody come mek a video and ask yuh seh why yuh never bring Rosalie. Yuh a pussy, Akeem. Yuh mama Annie Preps a pussy. Yeah, yes, that is it. Yeah, gyal. That is it. Yeah, gyal, eh? Yeah, that is it. Yeah. That is it. Yeah, gyal, eh? Knock di window now and tell her come here. Knock, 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 yeah, knock it. Come to di front. A yuh mi come for. Yeah, yeah, yuh mi come for. Yeah, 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 yeah. Paula Smith favour Barney. And yuh jealous, yuh bad mind, di gyal bad mind and jealous. As a mother, how yuh woulda feel somebody look pon yuh pickney and tell dem seh fi go broke dem neck up inna yuh likkle shape bad, stay bad, ugly, craggle body self, something, Lord Jesus, crocodile sister. Nobody, no mother nah go feel good fi see seh my pickney a come out a him bed and a do so much fi di people dem down inna di country. Excuse me, and a big worthless stay bad crosses gyal like yuh deh pon di net a draw him down and a tell him which part a Okay, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers already know the thing set. We're blessed. You also know the story incomplete if mi deh deh pon di beating, as you can see pon the screen. Yeah, our mom is out here defending her son. Her son who is outside delivering supplies to the nation. In this time, as you know, Hurricane Katrina passed through Jamaica, and you already know the thing set with the government. They're a little bit slow. Yuh see mi a seh, but that can't stop ghetto people from helping ghetto people. So that's what, you know, Annie was talking about. How could this lady draw for her son? You know what I mean? Much less her. Yuh see mi? So she haffi be out here so a defend her thing while her son a get some good rest. 'Cause yuh know seh, you know, this is not a one day thing, you know. People are going to need help for a long time, probably till the next 3 years, you know. You feel me? But nevertheless, yuh hear what the lady a seh. Bare man a call pon Akeem name and him tek the shine, the crown from Rosalie. Yuh see mi a seh, and him send him and his mom up fi dem woman. So that's why you see her responding to the lady Paula Smith, as you seen in the beginning. Yuh see mi a seh, I'm gonna be honest with you, the first time mi buck upon Paula Smith, I don't know if she's like a celebrity in this or a messenger, yuh see mi a seh, like myself. But yeah, mi see her over there with, you know, a couple videos with, you know, Akeem and Rosalie and all of these people, yuh see mi a seh. So I don't want to say it's clout chasing, but the mom said, you know, it's on and popping since she called her. So let's like and share the video from up on all social media platforms. And let's hear what gwaan from that one. This unu send come fi mi. Look now. Jesus, God have mercy. I wonder if unu can see it good. A this unu send come fi mi. Ah, Jesus, let mi go back on it. A this unu send come fi mi. Hold on deh, man. Lord Jesus. A this unu send come fi mi. This unu send come fi mi. This is what unu send come fi the Preps. Alright then. Yo, mi team, mek mi tell unu dis, yuh know. Any gyal weh come pon dis, weh nuh fi deh pon dis, unu tek dem off, yuh know. Cause mi nuh come fi joke tonight, yuh know. Unu hold on deh, mi a do mi nails. Mi coming. Yeah. Lord Jesus, one drop off. Imagine. Your side a Mobay get di worst lick. Di worst lick your side a Mobay get. And before yuh mek a video a seh di cheapest is yuh go down deh, a mi yuh come fah. Miss 44-year-old overgrown shape body yam, a mi yuh come fah. Mi nice, clean Akeem mother yuh come fah. Eh? Imagine. Imagine, yuh know. Because mi nuh, Lord Jesus, dem seh, dem always send di worst set a people fi mi and mi pickney. Lord have mercy, mek mi hook up yah so likkle. Mi hook up yah so, mi hook up yah so likkle. Yuh tell mi child fi suck him mother, mi keep mi mouth shut. Thank unu nuh gifters. Den yuh nuh feel please, yuh come fi mi. Mi want yuh tek a good look pon mi, yuh know, cause yuh call mi Annie Prep, so yuh know seh mi is a preps. Yeah. Yuh overgrown. Thank you so much, baby girl. Yuh overgrown 44-year-old shape body yam a choose fi come fi mi. Mi, Annie Preps. Chat, come nuh, man. Power tap and share di live. Imagine, yeah, imagine yuh a cuss my pickney. And a my pickney haffi a feed your family dem weh mash up a country. Talk to mi nuh, tell mi how it go. Yuh a kill mi pickney and yuh a damage up mi pickney, and a him haffi go a Mobay a feed yuh family dem weh homeless. Yuh know, girl, yuh come fi mi. Wah mek yuh come fi mi? Mi haffi stand up, yuh know, because mi haffi show. True dem always see mi siddung, dem nuh know seh mi got di likkle 50-year-old shape, yuh know. Come like dem nuh know, yuh know, cause mi come out inna mi army suit tonight, yuh know. Yeah. Cause mi want unu fi see. See it deh? 50 and fabulous. Skin Mi, mi unu come fah. Mi, look, hey, gyal, come, come. Mi want yuh tek a good look pon mi body. Mi just want yuh tek a good look. Mi just want yuh tek a good look. Yeah, mi want yuh tek a good look. Mi want yuh tek a good, good look pon mi body. Mi just want yuh tek a good look. Yeah. Yuh seh yuh come fi mi, yuh can tell my son seh fi suck mi. Dem always seh, dem always seh, when doctor always seh when yuh pickney dem suck yuh breast, yuh suck inna shape. Look how yuh look. Mi cyaan believe your pickney really dem suck yuh to da condition deh. And yuh a tell my pickney fi suck him mother. Mi understand seh a yuh father have yuh, so a yuh father yuh end up get feeding from. But yuh fi tek a good look pon mi three pickney dem, Max, Natisha, Akeem, dem weh suck mi. Look how suck, look pon pickney weh suck dem mother look. Yuh a tell people suck dem mother. Yuh a tell people seh suck dem mother, and yuh weh suck yuh father, and yuh pickney dem suck yuh. Look pon di shape yuh pickney dem suck yuh inna. And yuh come a tell people suck mother. people dem a tell yuh seh fi come fi people, go tek a back, go tek a look. Thank you, Jen. Go tek a good, good, good look. Mi want yuh tek a good look pon di people dem weh a send yuh go fi people. Yuh come from di worst part a Mobay, and di bwoy weh yuh a kill down and a call all kind a name, a him deh a Mobay a feed yuh family dem down deh weh a dead fi hungry. And yuh a come fi mi. Yuh a come fi mi, my pickney weh a feed your pickney dem a Mobay and yuh family dem a Mobay. Power tap di live fi mi, people. Annie. Annie. Lydia. A weh yuh seh, yuh name inna di bloodclaat good book? Annie, yuh name inna di good book? Inna di good book. Bloodclaat, yuh run out. Because hold on deh, Lydia, because I want fix dat girl yah, because mi never call yuh name, cause dem done know yuh name already. Yuh a tell my pickney dem fi suck mother. No, no, dem look pon pickney weh suck mother. Yuh nuh see how dem come out good. Your pickney dem suck yuh, and look how dem suck yuh to di shape weh yuh have. And another thing again, people, platform, unu come yah. Unu come yah deh likkle, mek mi seh something. Yuh know wah mi nuh understand? Di eyebrow pencil weh deh up yah so and dem something deh, yuh see? Weh yuh call it? A eye shadow. Mi a tell unu from now. Eye shadow, eyelash, eye stick, and weh di other one weh go pon yuh face name? Eye sealer. Alright? Imagine di whole a dem something deh, yuh know, a dem fix yuh, mek yuh tell lie seh yuh look good. And yuh a tell mi seh none a dem deh weh yuh put on nah tell a lie fi yuh. And yuh a come fi people. All a di lie inna di makeup dem. All a di lie dem weh deh inna di makeup. None a dem nuh tell no lie fi yuh, because all a di things dem weh wi put on pon wi body haffi tell lie seh wi look good, yuh know. And haffi tell lie seh di eyelash dem look good, yuh know. And none a dem nuh tell no lie fi yuh. Yuh nuh see seh something wrong wid yuh. And yuh waan come fi mi. I can't even empty di clip weh deh pon mi foot side, yuh know. Lord Jesus. Eh? Yuh waan fi come fi mi. And all a di things dem weh fi tell lie seh wi look good, none a dem nuh fit yuh. No eyelash, no eyebrow, no eye lips, no eye stick. None a dem deh weh fi tell lie fi yuh seh yuh look good nah tell lie. So yuh nuh see seh something wrong wid yuh. Lord Jesus, unu never mention di wig, and mi nuh know which Salvation Army she go pick up dat. And she sew da wig deh herself. Yuh sew di wig fi yuhself, di lie wig. Not even di lie wig nah tell lie fi yuh. And yuh waan come fi mi. Lord Jesus. Mi haffi stand up, mi cyaan siddung. Mi haffi, hey, unu power tap di live fi mi deh. When yuh seh mi fi repeat it over, alright, mi a go repeat it over. Yuh see all a di things dem weh fi mek tell lie pon wi, seh wi look good. None a dem deh, di eyelash, di eyeliner, di eye stick, di eye sealer, none a dem nah tell no lie fi yuh. Yuh nuh see seh something wrong wid yuh. Eh? No eyelash. Mi seh di, Lord Jesus, not even di eyelash. I nuh know people waan put on di eyelash. It supposed to tell likkle lie fi unu. And yuh come fi mi. Lord Jesus, girl. Mi nuh know how yuh fi a tell mi son seh fi go suck him mother. Yuh have children? Yuh have children? Mi just waan know if yuh have children. And that's that, Lord Jesus. Yuh have children? Thank you so much, sexy. Yuh a tell mi son fi suck him mother. Yuh nuh see how pickney look when dem suck dem mother? Thank you so much, Queen. Unu nuh see how di pickney dem look when dem suck dem mother? Talk it truth. Come, Lord Jesus. Eh? If it, God Almighty, yuh never give a chance, yuh pickney dem chance fi suck yuh good. Because dem suck yuh out a shape. And yuh waan come fi mi. Dem even talk bout di piercing weh deh inna dat deh face, because somebody stab her and lef di ice pick in deh. Lord, a must somebody stab her inna her face and lef di ice pick deh. Inna your face. So Paula Smith, yuh can see good people pon di app and come fi dem. Lydia! Auntie Lydia! Cause mi just nuh understand unu. And then when she mek her post dem, some people deh under it. Dem seh mi fi tap di screen wid di nail. So, Annie, yuh can't lend mi two a dem lie nail deh? Yuh know seh, mi seh mi haffi go introduce yuh to mi nail tech, Auntie Lydia. Lord Jesus. Then Annie, yuh a gwaan, eh? Yuh a gwaan so, and yuh nuh have no eyelash. No, mi Auntie Lydia, mi haffi show dem, mi haffi come natural, cause mi nuh know how di lightings dem weh dem put on nah change dem, and mi nuh have on no eyelash, mi nuh have on no lie stick, mi nuh have no lie sealer pon mi face. Memba seh mi nuh need no filler fi fill out mi face, yuh know. And mi nah use no filterer. Lord Jesus, mi put on back mi denture. Mek mi put on back mi denture because, Lord Jesus. Yuh know, lie powder. Yuh know when yuh throw salt pon frog and dem swell up? Lord have mercy, unu seh unu a come fi mi. Oh, yuh fi look pon mi nice clean son weh suck him mother so good and come out to be such a good child, yuh a tell fi suck dem mother. Eh? Your parish get di worst lick. And a my pickney weh yuh a put down to ground, dead down deh a feed yuh family dem weh yuh never send a tiss yuh go gi, not even a bottle a water, as cheap as it is. And yuh waan come fi mi and my trial? Thank you so much. Mi seh, Lord Jesus, mi seh mi haffi go fi di nails dem, chat. Angle dat pon a 360, Annie. God, Jesus. No, unu tell mi now. Unu thank unu, yuh know. Unu tell mi now. Look how mi, thank you so much, Starflex. Look pon nice 50-year-old woman like mi, and yuh a come put yuhself wid mi and my son dem. No, tell mi di truth. Unu thank unu so much fi di gift. No, tell mi di truth. Yuh have on all a di lightings dem fi di face, and all now not even one a dem nuh tell a lie fi yuh. Annie, Annie, when yuh a call her, yuh haffi tap di phone. Just seh, "Come here," and yuh haffi tap di phone. Lydia, mi haffi, yeah, unu haffi remind mi, yuh know, because Yeah, yuh haffi tap di phone and seh, "Come here, Paula. Come here, Paula. Tap it, tap it, Paula. Tap di phone." Paula, come to di line, 'cause a yuh mi come for tonight. Yeah, yeah, yeah. Same way. Yeah, yeah. You. Yeah, yeah. Mi dear. Come to di front, Paula. Mi seh, Auntie Lydia, mi nuh understand, gyal. Mi waan yuh come to di front a di line, and when yuh come, mi waan yuh come. Mi a go down likkle more to mi foot yah so. 'Cause mi just waan yuh fi see. Mi just waan yuh fi see how 50-year-old gyal look. Yuh see all dat spin barrel yah pon mi leg? Yuh see dat spin barrel yah? Mi would even, yuh know? Yeah. But mi fix miself good, 'cause mi nuh waan dem block mi ting. Yeah. 50-year-old woman, and mi skin clean, and mi still look good, and mi still firm and nice. Yuh waan come fi more. Yuh waan come fi mi child. Tap di phone again and call her. Yeah, mi love, it hit mi a lot. Come Tap the phone again and call her. Tap the phone again. Gyal, a yuh mi come Yes, gyal. Yes, gyal. Come. 44-year-old overgrown yam, a yuh mi come for. Cause dem gyal yuh can't call dem name. A 44-year-old overgrown yam, a yuh mi come for. Because all along yuh a trouble mi pickney, mi tek it, and yuh come like yuh nuh feel good, yuh come for more. Eh? Imagine, yuh seh yuh deh a flalin. And mi pickney haffi lef from weh him deh, tek money outta him pocket, and haffi reach a country fi mek sure seh yuh family dem eat, and a him yuh a bring down. Him yuh a bring down, yuh a bite di hand weh a feed yuh family dem. Yuh call him all kinda name. Every day unu get up, him a dis, him a dat. And tell mi now, yuh know wah hurt yuh most of all? Because yuh look so. And Rosalie get one nice, sexy bwoy. Rosalie get one nice, sexy, bununus looking good bwoy. And no bwoy nah look pon yuh inna dem deh, not even Gully Bop weh dead nah look pon yuh. Not even Gully Bop weh dead nah look pon yuh, and a dat hurt yuh. Before yuh go siddung and go tell yuh father weh have yuh. Eh? No, but tek a good look pon yuhself. Yuh know seh fi real, mi nuh feel like she's a woman, yuh know. Mi feel like she's a man, cause God know dat di face deh look like a man wid di bag a hair and di bag a bump and something dem. Di entourage a bump dem. Come yah, gyal. Come yah, man. Put inna di comment section what yuh think bout di comeback. Honestly, I think Akeem's mother should have left it alone because she didn't do a good job. The lady's going to tear her up and Akeem a new one in a fair response. Yuh see mi, cause di mom didn't even address di B-boy ting and dem ting deh, but throw di girl under di bus saying she nuh know who she is and tings and tings. Not sure who really hates Akeem and figure it out out here. Yuh know what I mean? Di B-boy stuff wid Akeem, that's nothing new. But if anybody is, I don't want to say hating, but beefing wid dis intro, probably one Naya gang fan dem, yuh see mi a seh. I already know di ting set, we don't have to go into that, but I'll be sure to update you on the story, so do the right thing and like, share, comment, subscribe, hit the notification bell to be notified when I drop the latest though. Bless.